А вот ты, люди мои, на что слышим? Время покажет, какой класс. Айди! Замечательно! Bojala sam se da me mrziš. Svaki noći sanjam kako me gledaš i ne možeš da me poznaš. Aj! Pored tvoje kuće sam bila mnogo puta, ali se nisam mogla rešiti da uđem. A ovdje je... lijepo.